mas. Npawg, muab taub los rau kuv sim, lub kib tag no los kuv sim hu saib. Yus hu li cas na yawg? Hu zaj es koj nyiam nyiam saib koj lub suab zoo li cas xwb mas. Ua li mas kuv tsis nco qab thiab lauj, yus tej ntev kuv tsis paub nkaus as. Kuv lam hu yom. Lub kis tas no yuav ntaus li cas ua thiab no. Kuv hu na. Tab ntaus tab mas ntaus tsis tau tsis khwv as yog mas yog. Ua li mas, kuv hu na. Mas nej noog mas yog zoo mas pab nrog txhawb nqa kuv thiab os. Ua li no mas. Kuv hu na. Xav kom wb nyob li no mus tag ib txhis. Ua li no tau los tsis tau? Ua tsis tau na. Ua yus, nyob tus neb mas yim mov dhau os, yuav ua nas loob thiab. Ua li neb xwb ces tsis tau hauj lwm li. Yuav ua cas mas, yuav hu li cas ua mas? Li ntawd neb puas xav ua movie na? Xav ho. Movie los kuj xav kawg nkaus thiab os. Neb ua suab siv tsis tau ces kuv xav ces peb ua movie xwb yom, neb puas kam na? Ua movie los paub ua thiab as npawg Tsuas yom. Yog koj hais li ces saib koj puas txawj qhia xwb lawm ces. Los tom no, los tom no, ua li tiag. Los tom no, los tom no kuv mam qhia. No, kuv qhia neb ua movie, neb ua tau kuv mam coj neb mus. Lub kis tas no pov tseg ua li mas. Kuv mam coj neb mus. Kis tas pov kiag los teb. Kuv mam coj neb mus yam ua movie kom neb nrov na. Yuav ua li cas ua txuas ntxiv mus mas. Kuv kom neb ua quaj quaj luag luag na, neb puas txawj ua mas? Quaj quaj luag luag ces yooj yim xwb. Yog li ntawd es npawg Xaiv Kev, koj sim ua quaj quaj xwb. Tau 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 tau. Tau tau, koj sim ua qhov es luag luag xwb. Li no xwb, poj luag. Npawg Cuaj, tus koj xwb. Ua li mas. Tau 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 tau, koj sim ua qhov luag luag xwb. Ua li mas, luag xwb mas luag tau kawg, kuv txawj luag kiag. Tau tau tau, koj zoo ua tus neeg phem kawg na. Tsis no mas kuv cia koj tus npau taws xwb, ua tus npau taws. Ua li mas kuv mam ua. Tau na, neb tus quaj los txawj quaj, npawg Cuaj los tus luag los txawj luag, ua tau tus npau taws neeg phem thiab. Tsis hnub no tos na, kuv mus txog twg kuv coj neb nrog kuv mus txog ntawd na. Neb puas kam mas? Npawg Cuaj, koj ne? Kuv mas kuv kam, kuv xav ua vim. Li mas, wb ua ke na. Ua li, wb cia li ua ke, wb ua ke, ua nws lub hnub xwb mas. Tab sis mas koj puas kam khev nyiaj rau wb mas? Kam kawg mas, kuv neb kam movie rau kuv ces. Kam kawg mas, kuv neb movie rau kuv txawm txawm phav los mam muab rau neb, neb txhob kub siab mas. Ua li, koj yuav muab raws nyiaj hli los koj yuav muab raws ua ib zag movie muab ib zaug na, yog npawg Cuaj yog? Yog mas. Yog neb nrog kuv mus li ces kuv txhawb nqa neb thiab ces lawv pom lawv txhawb nqa neb thiab ces kuv muab raws nyiaj hli rau neb na ho. Ua li koj puas pom zoo npawg Cuaj? Los yog koj xav hais tias wb ua rau yawg ces kom wb nrog nrog no mas, los yog hais tias kom yawg pab ua ib zaj rau wb os? Ub, xav mas xav kom yawg Txheej nqa wb thiab, pub noj wb haus thiab kom tau me ntsis nyiaj yuav khaub ncaws hnav movie xwb. Ua li ntawd thiab. Nej txhawj luaj na, tej koj kuv mam li liab mas txhob kub siab. Yuav li no xwb peb mus so tau na. Ua li ua li, tsuav yawg loj kam them nyiaj wb ces tau.